Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang sanchongmo kautma khe bo sei. Tini jati ni baoh panda samung tangnai branch gbangma tong ou. Ada khe ba le political dei khe ong ye tang ye jati ni baoh panda tuikhouh nai hing ye re tongnai pho no tong ou. Ada khe master ong ye tini mkoih paya no pari ye jati ni baoh panda wo samung tang mi hing ye ong tongnai rao pho no gbangma tong ou. Ong khe abo dei abo dei khe ye taoh wo jati no tuikhouh naima ni baoh panda wo keha Chorkhi Creation Private Limited hing ye keha chini Bru ni director plus chairman ong ye tongnai keha tong ou. Bung kauma samo, bung bai kauma salaimo nrao joto khna ye tong di. Bung chini Bru bajama bangmo sning brouh Bangalore rao wo, Gujarat rao wo, Kerala rao wo thanng thanng ye samung ma tangmo no khasa ye, keha chini Bru bajama rao no krungha zaga wo samung tang ri me naima ni baoh panda wo keha private limited keha khusamo tong ou. Are ong mi bini mkhunchi yo khna naima ni baoh panda wo nrao joto no kaba ou. Bo video no nrao skip khe ya mani yaphang chimchu daohsouh ya nai naima ni baoh panda wo nrao joto no request khe ou. Khe ang tini media ma phaimo le press meet hing di no. Khe bo emne le phetma le taha skang phetma no, bo chini company keha chung pho khelai phi mi chini jati ni baoh panda wo. Khe company le jormo ongmo le thanngnai 5 tarik December 2022 no ong ha. Are hing pho no chung aphuh wo chung launching khe mai ya, launch khe mai ya. Mani karon hing khe chini Tripura wo Bidhan Sabha election purpose wo busy ong tongmo ni karon no. Khe jekunu kam khe mang pho raisa ni skang joto no siri amo no panda wo nang ou. Abo khe bo ye chini company launch ma khe mi sei. Khe boro company ni mmung khe Raijoham Creation India Private Limited company. Khe bo company yo chairman ni hisabe yo khe ang no Gunodhor Reang, khe tre director tong ou dui jona, Jonota Reang, khe Sorbojit Reang, Doctor Sorbojit Reang, chung khrouhtham tong ou. Khe hing khe tini brao election ni janja ni zaga wo brao ongpai tongmo ni karon no ta me sing pai mai ya. Khe tini chung sarui kaham wo chung aini ang sala kti thaoh bai no chung phai bo launch wo mai sing ya phai ha. Khe bo company le ma khe ni ma khulao mi hing khe ang short short khe koikta sa nai. Khe bchi le nai se nang ba, bchi ya khe to boro wo chung kma jatma company buju se mai li yang nai ba. Company ma khulaomo ni main moksod khe bekhe ye, emne to abini se saskang ang taha clear khe no panda ang saphi ra no. Jemon chini Bru wo, chini Bru baithang wo ba chini tribal wo pho, chung pho being bla no police officer pho tong ha, engineer pho tong ha, doctor pho tong ha, khe MDC pho tong ha, MLA pho tong ha, minister pho no tong ha. Are hing phi pho, joto suh bo officer dol, sasa ni bohum bo panda se ong thanng ou, jati ni bo panda le keha pho tangmai ya. Karon khe bekhe ye sasa ni bohum bo panda, sasa ni bsa mtoi nouhkhong mairang bo panda se ong thanng ou. Abo khe jati ni bo panda le jati keha no chakri ri ma, jati keha no mthang ma, jati keha no help khe ma bo panda le taoh jora keha pho no tangmai ya. Khe abo khe bo ye minister kma kma ongmo ni slái le keha jati no tuikhouhmo no panda wo private limited company khulao khe se jati no le tuikhouh mai nai ong nai, are hing choung ye bono proyas ma khe mi se. Khe jemon abo proyas jinis khe bekhe ye sasa are khe choung khe bo lachima suh, krima suh khe ma jinis pho no chini baithang wo no bisi bang ha. Jemon chung ro wo chini tangthai kroi, lekha mai nai bo lekha maimo ni store wo chung laruh mai ya. Mai ya bo mai ya ni store wo chung laruh mai ya mo ni karon no chini baithang, Bru baithang rao pa baire Bengaluru hingmo kma hingmo bini state wo se, bini desh wo se thanng ye. Ada khe bo rape khe pai tong ou, ada khe bo murder khe pai tong ou, ada khe kidnap khe pai tong ou khe se ongpai ma tong ou. Ya, brekhe mo ye bisi mai ya hing pho no, je maimo sing jora wo, boro wo chung appointment khe ye, chung chakri lalai nai khe, kam ni onusar, lekha ni onusar wo chung bo chini company yo lalai mai khe, abo khe taha le chini Bru, taha le unnoti ong mai nai, taha le chung chini chung thannglai mai nai. Abo dei khe ongmo ni karon no se bo company ma khulao ou. Chini Tripura wo le, chini Bru wo to company kroi kho keha ni pho. Khe pura Tripura wo se chini tribal manang wo se company kroi kho. Abo dei khe ongmo ni karon no bo company le sudu launch ma khe mkau se, tre keha pho phai ye nangkhruh phai di, bono nai ye ano nangkhruh di hing hingmo ni kau ya. Bo company le bung nije nije se upgrade ong sa thanng nai. Bung le bung nije nije se bung le ekta corporation se, bung le corporate se. Abo dei khe mi boro company yo se chung chakri bakri khelai ye chálai nai, nunglai nai, draulai nai. Abo ye takhu rao joto yuva piri je chini kla sikhla, broi sikhla rao, nrao ni bobisot ni scope, nrao no panda se khulao rimo ni kau dei si bo. Nrao lekha pora porailai di, bo bodei khe nije ni company yo chung, nije ni sadin bai khe chung samung tanglai na, bo bai no chung ksong ksong chálai thanngmai ou. Khe te maha kau, jemon contractor, contractor pho chung bangma tok tok contractor unlimited pho kma pho hing khnamo tong ou. Kintu abo le takhu rao contractor le bung le company ya, bung le ekjon personal contractor se. Khe bung keha no pho bung permanent chakri pho lamai ya. Khe bung crorepoti khe unlimited contractor ong tong pho bung jokhon thoi nai, a bini license pho no thoi sing thanng nai takhu rao. Khe taoh bo le license company le ang thoi thanng pho, bo company le thoi ya. Bo company le ar se tongnang thanng nai ha, bung le bagra kroi mi, bo le ekta corporation nung bo ya. Company le corporate nung bo ya, private limited company. Bung le company nung bo ya, bung le thoi ya. Bagra hing pho kroi, je ro wo kam tang tongnai, director khe tongnai, brao je tuidulmo se bung le tongnai ha. Next four generation khe thanng nai ha bung le. Abo dei khe mo ye, buskang wo taoh bo to sudu company ni mmung no launch khe mkau se, buskang wo chini bo headquarter to Tuisama wo, kintu regional office ni bo panda Damsora lama Purnoram para wo keha chini setting khemo tong ha, aro wo chung construction chole tong ou. A pai ha hing khe, chung chonglai tongmo tong ou, aro wo joto se chini kma kma samung tangma tong hing khe, aro chini prothom khe fly ash bricks bo ita kphuihma, abo ni pore paper block bo zigzag khe ye bo it soling khemo office rao, tre tre petrol pump rao wo, abo khe chini prothom project ong nai. Khe dui number project khe bo notebook, bodei khe ma notebook, bodei yo mone khe di chini traditional ni jemon huh khemo, kma khemo, chini rangba kaimo, kma khemo, abo dei khe ye Maharaja ni photo kma kma khe chung chini company khe chung notebook baro ye chung market wo supply khe nai. Khe bodei ma khe atai sa thanngmo fly ash bricks ita rao pho sao bu thanng ya, sum bu thanng ya ong ye chung abo dei ma no prothom scope lam se. Khe boi pho no, notebook pho no sao bu thanng ya, sum bu thanng ya ong ye bo no chung prothom lam mi. Khe bai khe dui number. Khe te keha khe bo khil. Khil pho no sao pho sao ya, sum pho sum ya, bini expiry date pho kroi. Khe bo ye khil bibhinno quality khil pho banao nai. Abo ni khe bo tin charta jinis. Khe te maha khe jemon bibhinno school, jemon ta chini tribal ni school tong ou. Aro notebook wo pho school ni musi ou, T-shirt wo pho no school ni musi ou, bag wo pho no school ni musi ou, abo dei khe ongnaima pho chung chini bo company yo no mai nai. Khe aro wo chini bo company yo minimum Te bisi baluh yama bai khe ye, te 5-6 mas ni bsing yo, kom se kom 100 jona kormochari pho no appointment ong nai. Khe tre upgrade ong nang thanngnai bung unlimited se, 1000, 2000, 10,000 ong nang thanngnai. Ya, aphuh wo le chung taha ktor khe chung inauguration khe nai chini company no. Inauguration khe phuh wo chung nainai chini Maharaja no chung tuibi yag no panda kabau nai. Mami khe Maharaja pho bodei khe ye udyogi brouh no betha ha wo bung chini sorkar pho pah no chakri ripai mai ya, bekar somosya no somadan khe nai khe, bodei khe udyogi jinis no nang ou, bodei khe corporation nang ou, bodei khe company nang ou, abo dei ma tong khe se chini bekar somosya pho taha somadan ong nai. Ya, abo dei khe mi, asa khe ou joto boro chini company yo involve ongmo no panda wo, chraiha rao je sikhla, sikhli tongnai rao, brao ni choi, chung bai samung tang song ye, brao ni jibon no pho brao kaham ma khe mo no panda, bobisot unnoti khe mo no panda wo, brao nangsuh soi nai, nijer pho no unnoti ong nai, tre generation no pho no upgrade khe ye chung development ong nai, aboro joto nangsuh soi nai hing ang asa khe ou. Khe bosuh jora no aini kau mthaoh ra nai ha.